Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Keirau vakabula tiko ga ni qo i Hawaii ena kena toso tiko ga na veitalanoa ena ulutaga ni yasana vakaturaga o Lau. Malo bula, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai nikua. Na dui vanua ni vakarorogo tiko mai kina, keirau vakabula sara tiko yani qo i na yatu Hawaii. Nuitaki ni rogo vinaka sara tiko yani na vanua ni sema tiko mai kina na biau livaliva ni veitalanoa ena Talanoa with Doctor T. Bula Lavo. Bula Doctor Tarisi, io, malo bula. Bula, bula tiko. Io. Bula tiko mai qo Bill Tuketei. Io, isa, bula vinaka weka, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua, malo bula Ratu, na turaga levu na liuliu ni itikotiko mai Delainavesi. Io, vakabula tiko yani ena vuvale, Bill ena yakavi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka. Io, totoka vakaoti ena kena sa mai tavo na noda veitalanoa ena vuku ni yasana vakaturaga o Lau. Da vakavinavinaka ni sa mai tavo ena siga Vakaraubuka. Sa mai toso tale tiko na veitalanoa ena noa, vaka tale ga kina ena siga nikua. Da marautaka nikua ni da Vakaraubuka, da gole sara ena yanuyanu totoka o Lakeba. Vaka tale ga kina da gade ki Vanuabalavu, na noa da gade ki Nayau. Vaka tale ga kina nikua i Kabara. Ia na 7 na kaloko na bogi nikua eda na gade tiko kina i Fulaga. E Lavo, o marautaka na veitalanoa sa tuva tiko? Io, vinaka nodra sureti tiko mai na wekada ena yasana vakaturaga o Lau, kila ni sa mai yacova qo na icavacava se na itinitini ni veitalanoa e yalataki mai na yabaki sa oti. Ena vula i Nukalevu. Io. Dina sara. Sa da mai yacova qo na yasana vakaturaga o Lau. Da vakavinavinaka na nomuni veitokoni tiko na lewe ni vanua. Ena yasana 14. Vakabibi vei ira na wekada era tiko sara mai na veiyanuyanu, na veidela ni yavu, na veivanua vakaturaga. Vakabibi ira na wekada era sema sara tiko ena veiyasai vuravura. Marautaka vuniwai na nodratou veitalanoa tiko na wekada mai na tokalau ni noda vanua vakaturaga o Viti, na nodra taleitaka tiko na vatavata qo. Me semati keda tiko ena vosa eda sega ni da vulica, eda susu ga mai kina. Rawarawa noda veitalanoa, taleitaki na veivakaturagataki. Na nodra mai rogoca tiko na kedra itukutuku na veituraga, na veimarama. Vakabibi ena vula sa oti na yasana vakaturaga o Cakaudrove. Ni se bera ni ya, eratou na wekadatou mai i Cakaunitabua, ia vata kei Lalagavesi, Caumatalevu. Caumatalevu, ia. Nikua sa mai i na ka e yalataki ena ivatavata oqo vei ira na wekada me rogoci na kedra italanoa eso era digitaki mai ena veiyasana 14 sa mai vakacavari koto ena vula i Sevu, yabaki oqo na 2022. Vinaka na veiqaravi, Doctor. Totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, e totoka, ni da gade wavoki toka ena noda vanua i Viti, da veitalanoataka tu eso na itukuni, eso tale ga na ulutaga ni veivakadidike eso, vakadidike vakasainisi, ra sureti mai eso na noda vulagi, o ni a sa rogoca tiko na o Professor Patrick Nunn, o Professor Paul Geraghty, vica tale na noda vulagi ra gole mai. Vei kemuni kece na sema tiko mai, o ni a mai vulagi na neirau ivatavata, au kila Lavo, au sa gusui kedatou tiko. Na vakavinavinaka cecekia vei kemuni kece sara na veiwekani o ni a gole mai ena 13 na yasana ena noda vanua i Viti, wili tale ga kina na vanua o Rotuma, o Rabi vata kei Kioa. Taleitaki sara vakalevu ni sa da mai yacova tu qo na vula i Sevu, na ika-14 ni yasana nikua, tou sa mai donumaka qo na yasana o Lau. Eda lesu tale mada vuniwai ena yabaki 2000, ia, na yabaki sa oti ga, na vula i Nuqalevu. Ia. Ia. Da veitalanoa mai kina na yasana o Nadroga, Navosa. Da toki sara ena vula i Sevu na yasana o Ba. Da gole sara mai na yasana vakaturaga o Ra, na vula i Kilikili, na vula i Gasau. Da toki na yasana vakaturaga Naitasiri, Tailevu na vula i Doi. Sa da qai sema sara mai Lomaiviti, Rewa vata kei Kadavu. Ena maliwa ni va na yasana qo eratou curu mai kina na wekada mai Rotuma, o ira na wekada mai Rabe, vata kei iratou mai Kioa, e? Dua na ka na veivakabulai levu. Ena veivakauqeti era vei ira na wekada qo, dina era sa mai tu i Viti, vaka da dau sega ni da kauwaitaki ira beka, e? Ia ni rau sureti mai eso me ra mai talanoa ke sa dua na ka na nodra marau. Marautaka ni ra kila ni ra sa mai wili tu me ra lewe ni vanua o Viti. Ia. Oti sa qai da toki mai ena, oti o Kadavu sa qai lako e Serua, sa da qai gole mai Namosi, na da qai lai yaco i Bua, Macuata, na vula sa oti veitalanoataki o Cakaudrove. Ia, totoka dina. Dina sara. Sa qai vakacavari na vula oqo, na vula nikua, na vula kei Lau, e, sa na vakaturaga o Lau. Ia. Na loma ni gauna cici tiko mai, vuna, ia, au raica tiko mai so na veika. Au kila era na wekada qo era na kila na vakarorogo toka mai na yakavi nikua. Ni sa mai tekivu ga na vula o Lau, 47,000 na wekada era sa vakamuria tiko mai na vatavata qo ena ivolamata, 47,000. 29,000 era taleitaka na veika era rogoca tiko. Da vakadinadinataka kina e dua na wekada mai talanoa toka na yakavi nanoa, turaga ni Nayau. O Naca? Naca, ni yali mai wai. Io, malo bula Naca. Dua na ka e cavuta toka o Naca, na nona taleitaka na vatavata qo, dina sa lai tu mai Aotearoa. E rabailevu ni da veitalanoa ga ena vosa vakaviti. Io, rawarawa na kena ibalebale. Warai na veiba, da sega ni vakasamataka na vosa cava meda cavuta. Baleta da sega ni vulica na vosa qo eda sucu vata mai. Dua na ka au taleitaka vakalevu. Levu na wekada era sa qai sureti tiko mai, sa ra qai mai tukuna nodra vakamuria tiko mai na vatavata qo, e. Ena YouTube, e sa yacova na 6,500 o ira na sa subscribe, e. Ia, e dua na bolebole e kerei tiko ena vatavata qo. Vei keda se bera subscribe, ni tovolea mo ni subscribe. Baleta na sega ni tukuni yani o keitou na veitalanoa tiko ni mataka. Vaka qo, ni o sa subscribe e rawarawa. Se ni o sa vakamuria na vatavata, e. Ke cauravou beka na veitalanoa, e vesu tiko na buka valenikuro, sa kaci mai o Nau, ei, sa cegu mada na vakasaqa. Tou sa vakarorogo mada yani. Na ka au marautaka tiko, vuniwai. Me yacova tale ga nikua, raica toka na YouTube sa 538,000. Sa sivita na veimama ni milioni era sarava tiko na YouTube video, se. Ia, dua na iwiliwili levu ya. Au marautaka kina na vosota me da solia na noda gauna tale ni da sega ni sauma. Eda taleitaka me ra lako mai na wekada me ra veitalanoataka na kedra italanoa. Rogorogo vinaka. Dina sara ga. Sa mai ra mai takali e vica na wekada. Ena nodra mai talanoa rawa, dua sara ga vei ira na wekada o Netani Sukanaivalu. Sa. Cava o taleitaka na veitalanoa? Dina sara ga, au taleitaka vakalevu na nona kerekere mai. Dua na marama solia mai na yacana. Kerekere mai o koya keirau ni ratou lotu vata tiko kei Netani ena Yarawa church, e. Marautaka vakalevu na se vula ivakavakada. Vula September, sa tukuna tiko mai kina me mai noqu vulagi. Au sa qai mani ka tukuna tiko vua Lavo, e. Netani, na kemudou saka na wekada mai Natuicake, dou na qai gole sara mai na vula o February na yabaki mai qo. Keirau veitalanoa tiko kei koya na siga na vula o September. O Jamani vakayadra tale mai o koya. Vula o Okotova, vula i Balolo lailai, baci kaya tale mai o koya, Doctor T, au se wawa tiko ga qo. Gauna cava daru qai veitalanoa kina? Oti au kaya sara tiko vua, wawa mada, ratou se liu mada mai Macuata. Au na qai kerei kemuni na vula mai qo. Oti a sa keitou gade sara i Bua. Gade i Bua, sa baci vakabula tale mai o koya. Doctor T, au se wawa tiko ga qo. Isa, au sa qai mani tukuna vua, kua ni leqa noqu turaga, au sa na vakauta yani na nomu Zoom link kei na nomu taro, me daru sa na mai veitalanoa. Na levu ni nona marau. Sa digitaki sara na ika13 ni Tiseba, au na sega ni guilecava rawa na tiki ni siga qo, Moniti. Me mai noqu vulagi, ia o koya mada ga me qai biu tiko, me qai vosa qo na vula o February. Ia, o February. Ia, e sega ni kila o Lavo, o ratou mai na Bukebuke, o keitou mai na Colasi, sa keitou veitalanoa kei ratou mai Natuicake. Sa ia sara o keirau na veitalanoa, sega ni kila tiko o Lavo. Sa marau o koya. A kaya tiko mai o koya vei au, Doctor T, au sa marau sara ga me daru veitalanoa. Au sa vakarautaka tu noqu taro. Voleka na veimataka kece ga se bera ni rau interview. Vakayadra tiko mai o koya vei au. Yadra Doctor T, baci siga tarava, yadra. Rogoca ga ni kauta tiko mai nomu tiki ni Vola Tabu. Ia, kauta tiko mai noqu tiki ni Vola Tabu. Nomu tiki ni Vola Tabu qori, wilika, o yau mo sa lako yani mo lai talanoa. A kaya sara vei au o Lavo, ai, sa wawa mada ga me waraki iratou na wekada mai Lau, me qai donui koya na February. Au sa kaya vua, aha, na turaga qo sa dua na turaga cikecike dina. Cike driu. Au sa na vakaio vata ga vua. Isa, vei kemudou kece na weka i Netani Sukanaivalu, bula sara tiko yani vakalevu vei kemuni, dua na ka na noqu marautaka na neirau mai veitalanoa. Au taleitaka vakalevu, dua na ka au taleitaka Lavo, me vaka na nomu taro mai ya, na cava o taleitaka na neirau veitalanoa. Na dua na ka au taleitaka ni tekivutaka sara ga koya neirau veitalanoa. Sega ni dua, sega ni rua, sega ni tolu, e va vakadua na tiki ni Vola Tabu. Au lotu au sara ga na siga ya, au vaqo ya, sa. Se bera vakadua ni dua noqu vulagi me gole mai noqu vatavata, me matai sara ga ni ka e tukuna na tiki ni Vola Tabu. Ka ya tarai au vakalevu. Au raica ni duatani vei au na veitalanoa oqo kei na nona sa dolava na yalona na neirau veitalanoa na siga ya. Au taleitaka sara ga vakalevu. Au taleitaka kina na ivakadinadina ni koya e boletaka sara ga na Kalou ena veika kece cava na nona bula. Dina sara ga. Me yacova na nona, oti ga e dua na macawa na nomudrau veitalanoa. Sa vakacegu. Sa vakacegu. Isa. Vakaciri loloma. Vakaciri loloma. Lelevu ra tarogi au sara ga, sa, Doctor T, o keitou mai Lau, keitou qai vosa sara na vula o February. Sa takoso tu o Netani, ira sega ni kila ira na veitalanoa keirau cakava tiko i muri. Au tukuna sara ga vua, koya sa kerekere sara ga mai vei au vakaturaga, au sa vakadua. E totoka na nona veitalanoa ni sega mada ga ni lai yacova yani o koya na yacoyaco ni vuli, e. E dodonu me yaco kina e dua me laki kavetani. Na koya yaco beka ga na kalasi walu, e. Na veilesoni kece ya eda raica na vanua lai yacova tu o koya. Sa vakadinadinataka tu ga o koya na Kalou ga e solia vei koya na vuku kei na kaukauwa e kauta voli na nona bula taucoko. Dua na ka eda vuli kina o keda. Dina sara. Totoka, totoka dina na, io, na italanoa ya. E talanoa, e duatani sara vakalevu. Io, na veiuqeti, e levu na wekada sa qai rogo mai ni sa takali. na nona bula sa ra qai lako mai nodra vakaisaisai. Ra taleitaka me ra sarava tale, me ra sarava tale, me ra veiwaseitaka, me ra talanoataka. Sa ra qai vakananuma lesu na nona bula o koya, na nona veiuqeti vei ira mada ga na nona gonevuli kei ira na nona ilawalawa era cakacaka vata, na nona ivakaraitaki na turaga qo. Eda kaya beka o koya turaga ni Lausaga, o koya na turaga ni Viti. O koya na wekada voleka sara. Rabailevu, rabailevu. Ia na ka e kauta tiko na vatavata qo, Doctor Joe, taleitaka ra vakarorogo tiko na wekada. Na vatavata qo, ni mai talanoa tiko e dua na wekada qo, da sa vaka da sa mai wasea o ratou mai Lau, se o ira na wekada mai Vanua Levu, se o ira na mataqali mai Lomaiviti, se o ira na wekada mai Sawarai, ira qo ra wekada kece. Nakasinate. Eda dua tiko ga na iumatamata. Ena mai talanoa e dua, yaga me da vakacibicibitaka se me da vakacaucautaki koya, baleta ni mai uqeti koya. Sa takali o ra o Sukanaivalu. Sa qai mai tu na nona italanoa. Eda qai mai rogoca tu. Dina sara ga. Tulou saka tiko na vuvale nei Tani Sukanaivalu mai vei iratou na wekadatou mai Ono-i-Lau, mai Nukuni. Tulou saka tiko vei na vuvale kece. Dua tale ga na marama e tarai au tale ga vakalevu na nona bula, sa mai kacivi tale ga o Silipa Tagicaki. Silipa e vasu i Lau, vasu i Matuku, marama ni Dravualu, mai Kadavu. Talevi au na marama qo o Silipa, vei kemuni beka na kilai koya, o koya marama galugalu, sega ni dau vosa, sega ni dau vaka me dau vosa ena matana levu. Ia, vei keimami na kilai koya, e? Koya dau tu ga i muri, sega ni dau vaka me dau lako mai ena matana levu. Dua na ka e tarai au na mataka ni siga noqu kerei koya me mai vosa. Au yadra ga mai na mataka lailai, au sa nanumi koya. Au veitaratara, keirau a vuli vata mai na University ni Ceva kei Silipa. Au vakabula ga vei koya, au kerekere sara vei koya. Oti beka e dua se rua na siga, sega ni sauma tu mai o koya na noqu kerekere, au vakacegu tu. Au sega sara ni via kauaitaka soti na noqu kerekere. Sa oti e vica na siga ya, rua se rua na siga, sa qai veitaratara mai o koya. Qai veitaratara mai o koya. Sa vakaio mai vei au, au na levu ni noqu marau niu sega vakadua niu namaka ni na vakaio na marama o Silipa Tagicaki Kubuabola, e. Nanuma vakabula sara tiko na vuvale na Tagicaki ena se yakavi vinaka nikua, vaka tale ga kina na vuvale na Kubuabola, ena vuku ni nona mai talanoa na marama qo. Ia. Ia, sa katoni tu na vatavata qo na nona italanoa na YouTube, me da rogoca tu. Na ka e veivakurabuitaki sa lai yacova na 60, voleka na 65,000 na tamata era sa sarava tiko, e sa lako tiko ga na sarasara. Na vuku ni nona bula kei na nona italanoa, e. E yacovi koya tu na tauvimate ya, sega mada ga ni tukuna, sega ni dua e kila. Sega ni dua e kila. Caka ga na cakacaka. Na veiqaravi tiko o koya na mataivalu e wai. E yacova o koya na ivakatagedegede cecere ni dua na marama me lai yacova na itutu ya, e. E dua na ivakaraitaki vinaka ya, vunau, vei kemuni na marama. E sega ni dua na ka e dredre. So na gauna da nanuma, o, qori na nodra cakacaka ga na turaga. Engineer, se pailate, se vuniwai, se astronaut. E rawa ni dua na wekada e lai yacova na itutu ya. Io, e marama ni Viti. E ivakaraitaki vinaka, e. Vakaraitaki ni yaloqaqa, vakaraitaki ni gugumatua. Ko dua na ka da vulica kina ena veitalanoa vaqo ni me levu na noda veilomani, e. Me kua na veicati beka, se na veiqati, se na veivala. Na vatavata qo e kauti keda vata mai, e. O koya e vuli vinaka, o koya e yaco beka ga na kalasi walu, me vakataki na tani, e tautauvata kece vakadua na, o ira na sureti mai, e, me ra mai veitalanoa, e, gaunisala ni noda vuli vei ira kece na wekada. E na ka au taleitaka tiko, Doctor T, baleta na dua na marama ni ra e mai talanoa tiko na macawa tiko ga qo, se macawa sa oti. O Sariana Susu. Io, sa 44. Sa vakamakubuni, e vuli tiko ena matua class ena Nabua Secondary School. Waraka tiko o koya na nona form 7. Form 7 me pasi, sa kila tiko o koya me lai vakacavara na nona vuli ena University ni Ceva, via caka psychology o koya. E vinakata o koya me vuli qasenivuli. E totoka dina na ivakaraitaki ya. Se o marama ni Ra, se o marama ni Nadroga na vosa, se o marama ni Lau, se o vuravura cava ga tiko kina ni marama ni Viti. Sega ni dua na ka dredre. Au rogoca ni dou sa lomasoli, ratou le vica, dau le va se dau le lima. Na marama ni Viti e dau tiko qo i Amerika. Ratou sa vakau ilavo mai vei iko. Me vukei na marama qo, ke vakarogo tiko mai nikua, se vinakata me rogoca na wekada qo Mera, ni na lako tiko yani vei koya e dua na cau ni veivuke. Ena vuku ni nona italanoa rogorogo vinaka, veivakauqeti. Se o sa vakamakubuni, se o vakamakubuni vakarua. Na vatavata qo ena kauti iko mai mo mai rogoca na nomu italanoa. Baleta na nomu italanoa ena vakauqeta e dua. Ia qo sa vakauqeti ratou le va se ratou le lima na marama. Ratou sa biuta vata mai dua na sede lailai. Waqa ni vola. Waqa ni vola. Veivuke tu ga na nona tekivu ni vuli. Me qai vakau vei koya me kidacala mai na nona matanikatuba sa tukituki yani e dua. Sa tukuna vua, ena vuku ni nomuni veivakauqeti. Qo e dua na cau lailai me mai soli vei kemuni. Au taleitaka tiko kina vatavata qo, vuniwai. E dreta vata mai na yaloda ena vuku ni noda vinakata meda veivuke sara ga mai loma, e. Ka cabota na volcano mai Toga. E yavalati na nodra bula. Dua na ka tale ga au mai raica tiko. E taratara sara mai dua na turaga e Amerika, turaga ni valagi. E ratou vuvale vakavatu. Sa vinakata o koya me ra soqoni vata mai na taukei kece era tiko mai Toga. Era vakacacani se yavalati ira na waniwani qo. Me dodoliga me vukei ira. O rogoca ni ra sa veitalanoa tiko, vuniwai. Io. Ra na vakamacalataka mada me cava sa vakayacora o koya. Vakavinavinaka ga dua na marama, ni marama iTaukei, vakarorogo tiko mai Amerika. Au kila ni na vakarorogo tale tiko ga mai na gauna oqo, marama dau qasenivuli tu mai Viti. Veiqaravi tu o koya vei iratou na vuvale qo, ratou na Holland family. Rogoca gona o koya na kacabote ni ulunivanua kama se na Tavua mai Toga, kei na ka e yaco. Sa qai taroga o koya vei na marama oqo, Sofia, na gaunisala cava mo veivuke kina vei ira na gone ni Viti ra tiko mai Toga? Ni qai tukuna, qai kila na turaga oqo ni ra tiko tale ga mai Toga ira na gone ni Viti. Ia, sa qai, keitou sa veitaratara tiko qo, gole tiko na veitalanoa me na qai dua na gauna oqo, sa na qai dua na cau me na qai vakau vei ira na gone iTaukei mai Toga. Ia na cau qo e ratou solia na vuvale ya. Tou qai vakasamataka tiko na noda yalovinaka, au vakavinavinaka vei kemuni, Doctor T, na vosota na vatavata qo sa ra levu sara sa ra marautaka tiko. E sega ni dua e namaka me mai yaco vaqo eso na mataqali veitalanoa vaqo. Me qai laurai kina noda veikauwaitaki dina. Sa gole ga ni da mai talanoa tiko, se ra lako mai na wekada ra mai talanoa. Ia matanataki na nodra veivuke ni levu na wekada era tu ena veiyasai vuravura, era rawati ira tu. Era rogoca na italanoa vaqo sa ra vinakata me ra dodoliga mai. Ia ra dodoliga mai vei dua e rawa ni kauti keda vata mai. Ia kevaka e dua na kena gaunisala e vakatara na Kalou na vatavata qo, me yaco kina so na veivuke, sega na leqa, warai na leqa. Warai na leqa. Cava mada tukuna mai ra, mai na mai. Mai na mai. Mai na leqa. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Totoka na veitokoni. Na program oqo sa na mai yacova oqo na iotioti ni yasana mai Viti. Ena vula o Vula i Sevu. Oqo, da marautaka ni levu sara na veikilai me yaco ena vatavata oqo. Levu na isema ni veikilai, na wasei ni scholarship, ra nanumi na gone, na nodra vuli, ra na qasenivuli, e so tale ga ra laki vukei na nodra vaqara cakacaka. E a sega sara ni vaya na inaki ni program oqo. Da marautaka ni qo dua na ivatavata da rawa ni da veirogoci domo kina, da vosa ga na vosa vakaviti. Veimoniti era dau sema tiko mai na wekada era sega ni ra vosa vakaviti, na Motivational Monday, era dau sureti mai kina ira na gone ni Toga, Samoa, so na gone ni loma, so na gone ni Idia sa tiko me ra na sureti. Me ra na mai veiwasei tale ga na ivatavata qo sa ra sureti tiko. Dua na ka na nodra marau, vaka tale ga kina nodratou mai sema tale ga na vuvale na Punja. Au vakavinavinaka tiko kina vei Milika Punja, na marama ni Bua. Vinaka vakalevu Milika, Adi Milika, ke vakarorogo tiko qo mai Okaladi, vakavinavinaka vakalevu na nona kauta mai na nodratou vuvale. Na Punja, da dau kilai ira tu na vuvale qo, ratou na Punja Talei, ni da raica na nodratou mai veitalanoa, mai veiwasei ena ivatavata qo. Au taleitaka iratou na Punja ni lako mai na wekada na nodratou liuliu. O koya qase tu vei iratou, sega ni vuli vinaka. Ia dua na ka ratou cakava ratou, ra cakacaka vata vakaveitacini. Veilomani. Veilomani. O koya na yacana vei keda vakaviti na solesolevaki. Eda talanoataka, eda vola, eda vakamacalataka na nodra bula na qase. Na ka ratou sa cakava tu qo Punja, e dua na ka me da, dua na yavu vinaka. So na gauna sa vaka lima, ono, vitu, walu na vuvale ra vakoroi kece, ra cakacaka vinaka. Ra sa ra qai dui toso. Ia. Ia ratou na Punja, ratou lako. Ratou lako vata mai, e? Dua na ka ya, vei au mada ga e tarai au sara tiko ga vakalevu, ni kila era na yalo vata, e? Ia, ni da cakacaka vata, eda qaqa, e? Da qaqa, eda kaukauwa. Ena levu na ka eda na rawata ni da cakacaka vata. Ena tasova tale ga na veivakalougatataki vei ira na wekada. Dina. Ena tara na koro, tara na tikina. O ira na wekada ra sa lai cakacaka tu qo vei iratou na kabani levu ya. Ia, da raica mada ga na vica na ka e wasea toka mai na turaga qo, e dua nanumi ira o koya na Old People's Home, mai Lautoka, na nodra rara ni qito na gone, talanoataka tiko o Mister Punja, ni dau lako o koya na veiyasai vuravura, dau raica o koya na veisiti lelevu, dau tu sara tu ga na nodra park na gone. O ira na gone ra dau lako na, ra kau ira na budra, na tukadra, na tinadra, na tamadra, mera lai siso tu ra qito. Ia mai Viti vaka e sega soti ni levu na rara ni qito, e. Koya sa qai nanuma kina o Mister Punja me sa na dola mada dua na rara ni qito ya mai Lautoka. Da sega ni kila ni na qai cawiri wavoki ena veitauni kece i Viti, ni tu vei ira na ilavo ena rawa. Ni tiko na sasaga se na tatadra me na rawa ni ra cakava e dua na ka, ena rawa. Ia da raica na vakaraitaki vei iratou na Punja, very humble family, e? Ia na ka eratou rawata e tara na vuravura taucoko. Ra vakacakacakataki na wekada mai Viti, rua na marama ni Viti rau sa vakacegu. Sa dua na gauna balavu rau cakacaka tu kina na kabani ni Punja mai Lautoka. Na gauna rau sa cegu kina, o Mister Punja qai lako tale na makete, lai sauma nodrau teveli, qai solia tale o koya vei rau na marama oqo, rau marama ni iTaukei, marama iTaukei. Rau solia tale vei rau dua na ilavo me tekivu kina na nodrau bisinisi ni volivolitaki. Ia, dua na ivakaraitaki totoka e lako, e? Ka tiko ni qarauna ka da teamwork, dina sara. Teamwork, dina sara ga. Ratou dua ga na team. Dina sara ga. Vinaka Sinate Waqavou. Ia. Bula re, bula re, marama qasenivuli. Bula vinaka Mere Vunibaka, dina taucoko. E, solesolevaki. Solesolevaki. Isa, vakabula mada vei ira na wekada era sema tiko mai nikua, isa. Malo bula, e? Bula, bula vinaka tale, bula, naita Joji Qaranivalu, dou bula vinaka na turaga liuliu ni bose. Bula vinaka mataqali. Mai Lomaiviti. Io, dina sara. O ni na gole tale mai. Donu. Losati Bowick, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Losefati Ligairi, dou bula vinaka mai Peritania. Vakabula tale tiko ga vei iratou na sema tiko mai Naroi mai Moala. Totoka. Naivalu Tui Papalagi, dou bula vinaka Masta. Vinaka vakalevu vei kemuni na dau tokona tiko mai na veitalanoa oqo ena yasana vakaturaga o Lau. Se dou lako tiko mai Vanua Levu, sa vakabula tiko mai na turaga oqo. Veigauna kece oqo sa tou yaca yani Lau. Ni tou veitalanoataki kina na bogi nikua na yanuyanu Moala e liu, ia qali tu mai Lomaiviti, ni vakarorogo toka mai qori mataqali Joji. Ia tu mai Lomaiviti o Moala. Isa. Sa qai lako mai na gone Ma'avu, sa qai toso. Ia, Timoci Matakibau, dou bula. Totoka. Vinaka, vinaka tale, vinaka Salote Moala. Isa. Jone Savou, dou bula vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka. Ia, donu, donu vinaka. Ia. Vinaka vakalevu. Io, malo, e? Ia, dola tale tu ga kevaka tiko eso era cau, era vinakata mera tukuna mai so na vakasama vovou ni tuvatuva vou, sa tiko dua na ituvatuva vou ena vula o Maji me lako yani, ni sa mai oti na ika14 ni yasana, ena qai wasea tiko o Lavo na cava e sa biu tiko me na yaco ena vula sa tu qo e matada. Sega ni vula wale ga, na vei vica toka, rua tu, rua beka na yabaki se tolu na yabaki. Io, sa biu tiko na ituvatuva vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Io. Vinaka Lavo? Io, vinaka Doctor T, isa. So na lomatarotaro vaka na ka cavuta Doctor T. Na cava sara sa na yaco ni oti ni sa oti. Sa oti qo Lau, sa na sogo mada na koronivuli, e? Io, vakacava, cava nomuni nanuma, me sa sogo beka na koronivuli? Io. Kelera yani, Nunia Veiqaravi, ni bula, ni bula. Cava nomuni nanuma, sa oti beka ga o Lau, tou sa cegu mada, suka na vuli, dou kena itukutukuni tu. Io. Vinaka. Io, dua na ituvatuva lailai ga tiko, kila na cegu tiko na vula o Maji. Ena qai tekivu na vula o Epereli. Io. O kila na vula o Epereli eda na toso mada vakatikina mai va na yasana, sa da na lutu mai va na veitikina, na veiyasana i Viti. Sa da na cici mada vakayanuyanu, o ratou sa na liutaka sara ga na wekadatou mai Cakaudrove, Bua, Macuata, CBM, e. Dina. Na yanuyanu Vanua Levu ratou na liu. Sa, keitou mai Kadavu. Ia, dua na qai muramaka. Dua na me liu a Kadavu. Ia. Bula vinaka Bulou, Salote na Walowalo, mu bula vinaka. Ia. Na, au vakabauta na tuvatuva ga sa tuva tiko ya, e. Sa da lutu mai va na yasana, sa da na qai lutu mai va na veitikina. Eratou na liu na wekadatou mai na Cakaudrove, Bua vata kei Macuata. But era na veitalanoataki na veitikina qo vaka in alphabetical order, e? Oi. Ia, alphabetical, ke bale na liu sara ga o B, o Bua. Ke bale me keitou na vuli tale, tou a bacala, vo? Keitou dau lai vuli tale koronivuli, keitou sa via rust toka ni tou qavokavoka, na caka vacava vei keitou ya. Da na veitalanoa mada vei iratou mada ga mai, e wekadatou mai Vanua Levu, sa na lako vaka na Vanua Levu, sa qai tarava o Lomaiviti. Baleta ni tiko na nodrau veiwekani o Vanua Levu vata kei Lomaiviti, vakarogo tiko mai mataqali George. Ni bula vinaka mataqali, ni bula tale, sa qai tarava mai na yasana o Lau. Sega ni yasana o Lau, na yanuyanu kei Cerecere toka ena yasana o Lau. Ia, bula Jina, dodonu me dua na bose vakoro me caka Jina. E Jina, me rai vunibaka, dua beka na bose me caka, me kilai o cei e liu. Sa vakasavu, dodonu me liu o Kadavu. Sa vakasavu sara tiko ga na itukutuku ni bose qo. O Vanua Levu, sa qai Lomaiviti, sa qai o Lau, na veitikina. Sa. Veitalanoa vakaveitikina. Io, keitou. Oti sa qai yaco e Kadavu. O, keitou sa kalasi va. Io, oti o Kadavu sa na qai muri o Viti Levu. A wili kina o Namosi. Namosi me muri sara. O Viti Levu ya na alphabetical order na veitikina kece. Ena noda vanua o Viti Levu, e wili kina Yasawa, vata kei na nodra ciri voleka, e. Vinaka Sinata, sa tukuna mai o Sinata, o Kadavu sa wili CBM. Vinaka vakalevu Sinata, au sa wili ga ni Bua, e. Ia na ituvatuva ya vakabauta ena cici tiko na, ena cici tiko mai na Epereli 2022, na ikatolu ni siga, me tekivu kina veitalanoa. Ena lai cava sara tiko yani na vula o February se Maji ni 2026. E dua na ituvatuva lailai, e dua na tikina ena dua na macawa. Da qai raica na levu ni tikina tiko na noda vanua. Dina sara. Vanua. Io, e? E vica na wiliwili tikina o ni sa raica, Lavo? Ena qai vakamacalataki yani vakamalua. Okay, donu, donu, donu. Dua mada ga na kena ivakaraitaki ya na tikina o Cakaudrove. Tikina o Cakaudrove, vakabauta e 100 vica. 119 mada ga na veiyavusa mada ga era tiko kina. O Cakaudrove. O Cakaudrove mada ga. 119. Vei 119 na yavusa era tiko kina. Totoka dina. Sa qai lai sema yani vata kei Macuata, vata kei Bua, koya ena cici tiko kina me Epereli 2022 me lai yacova na December. Na yabaki tiko ga qo. Dina. Ena yanuyanu mada ga Vanua Levu. Sa marau sara toka mai ratou na marama ni Vanua Levu. Laisa Button, dou bula vinaka, bula vinaka vei kemudou na marama ni Cakaudrove, vei kemudou na marama ni Bua kei Macuata. Vinaka vakalevu sara. Io, toso tale tiko na tuvatuva ni veikalasi sa tiko qo. Talei Williams, bula Talei. Ka tiko mo Talei ni na me caka na vuli vosa vakaviti, e. Donu vinaka na vula mai qo, vula o Maji, na vula kelikeli, e. Sa na dola tiko kina na koronivuli ni vosa vakaviti. Au na qai biuta yani na kena itukutuku, e. Ena sega ni biu yani na program qo, e tiko dua tale na koronivuli e rawa ni ra qai lewena mai na gone. O sivi o ira era tiko ena taudaku kei Viti. E, au na qai biuta yani na kena itukutuku matailalai. Vei kemuni na itubutubu, dau ni veisusu, vei kemuni tale ga na tiko na makubumuni, ni qai sema mai na noqu koronivuli. Sa tiko dua na Talanoa with Doctor T Academy, na kena vakatavulici kina na vosa, kena itovo vakaviti, na veika vaka oya. Na qai tovolea tale ga me na qai sema tale beka ga ni vei ira eso na turaga, marama qasenivuli, ko era sa ra vakacegu beka mai Viti, keirau na qai veitalanoataka kei Lavo, kevaka eso era na gadrevi me ra qai mai veivuke tu na veivakatavulici, e, ena ivatavata. Donu. Koya sara ga vakacaca. Vinaka Lavo, vinaka vakalevu. Toso na gauna na qai matata yani na kena veika vakamatailalai. Dua na tikina, dua na macawa. Dina sara. Me rawa ni da sa vaka qo dua na vula, da tara ga dua na yasana, e. Ia, koya na tuvatuva vou qo sa dua na macawa tarai dua na tikina. Ia, dua na tikina era na, me vaka ga na ka sa vakayacori tiko mai, ra sureti sara ga mai na wekada na veitikina ya, era na dau talitali, era na dau tulituli, era na mai talanoa kece, era na mai talanoa, era na talikuta, na veika kecekece era matau kina. Lako mai so na turaga ni veitikina, so na turaga ni koro. Vinaka Talei. Ena noda vosa sara ga vakaviti, au taleitaka kina tale ga na nodratou lako mai na so na vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Eratou mai levu vei ira na wekada era mai talanoa sara ga na nodra vosa ni vanua, e. Sa rogorogo vinaka dina, rogorogo re. Dina sara. Rogorogo sia, e. Na nodra mai vaka e kauta mai dua na yalo ni veivakavoui se na veivakabulai, e. Me da cibitaka tiko na noda vosa. me kakua ni yali. Dina sara. Ia, ni qai sema tiko ga mai na program oqo, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kemuni na qai rogoca vakamalua na veitalanoa oqo. Kevaka o ni se bera tiko beka ni subscribe ena neirau YouTube channel, kerei mo ni subscribe. Ni gole ga na YouTube, sa tiko kina na Talanoa with Doctor T. Ni tabaka ga na vakasaribariba na subscribe, ni sa rawa ni curu sara yani loma. Na levu ga ni subscription, na levu ni video kei na italanoa ena biu yani kina. E vaka tu dua na noda koronivuli, e? Baleta ni sa tukuna o Lavo ni 47,000 era vakamuria tiko mai na noqu ivatavata. Ia e ono ga na udolu era subscribe tiko ena YouTube. Kena ibalebale, vei kemuni na se bera tiko ni na subscribe, sa gadrevi sara ga mo ni lako yani mo ni lai subscribe ena noqu ivatavata ni Talanoa with Doctor T. Io, kevaka e sega ni, kevaka e tiko so na nomuni taro, ni qai vakatataro ga mai, ni vaka email ga mai, talanoawithdoctort@gmail.com. E? talanoawithdoctort@gmail.com. Kevaka e tiko na taro, se tiko beka dua nomuni vakatutu, se tiko beka e dua e ni gadreva me na mai wili vaka me qasenivuli vei ira na gone, ni solia mai na yacadra. E? Kena ikava, o ira beka na dau talitali, o ira na dau tulituli, o ira kesakesa, o ira na cava tale, na daunivucu, na cava ga era cakava tu na turaga marama ena veikorokoro, o ni sema tiko mai nikua, ni semati ira mai. Kevaka e tiko so na gone era vaka laptop, era tiko na nodra Zoom, e rawa ni ra vakayagataka sara ga o ira na tukada na buda, me ra talanoa mai vei keda. Na nodra dui vosa sara ga. Koya vosa mai vakaBa, koya vosa mai vaNadroga, vosa mai vaRa, dola sara tu ga, qo na kena ivatavata ni noda vuli. Naka. Na ka e vinaka tale ga kina vei ira na wekada ni vakarorogo tiko mai ni so era calata levu na ka. Na YouTube e katoa tu na ka kece. So mada ga na wekada mai Viti Levu ra qai sa mai yaco tiko na veitalanoa ena iVanua Levu, i Kadavu, sa ra qai tukuna, o keitou mai Ra sa oti na veitalanoa. Sa vakaraitaka ga vei ira na link ga ni YouTube qo, rawa ni gole kina ni lai sarava. Sa ra qai lai sarava tiko, sa ra qai kidacala tiko. Koya e vinaka kina vatavata qo, Doctor T, au vakavinavinaka kina ni na ka kecekece me veitalanoataki kina e katoni tu na nomuni talanoa. And na kena vosa valagi beka it's accessible. Na gauna ga o gadreva kina dua na ka baleta na dua na yasana, o sa na lako ga mai, o vaqara ga na yasana vakaturaga o Ra, o sa lako ga kina, o sa rogoca na italanoa. Ei, na marama qo e tukuna tiko na ka qo. O keitou, keitou via tea tiko na yasi. O, na cava ratou a veitalanoataka mai Bua, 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 Bua. So keitou, keitou via cakava tiko na ka qo. Na ka e vakarawarawataka, dua tani me sau. Subscribe ga, o mai rogoca, wilika, vakauqeti iko. Vinaka, vinaka, sa subscribe o Gina. Malo, malo Gina. Sa ratou subscribe sara marama ni Tubou mai Lau. Vinaka, vinaka vakalevu, malo vakalevu na subscribe ena YouTube channel. Cavuta toka mai qo Sinate Waqavou, na veiqaraqaravi vavanua, na vosavosa vakaviti, na qiriqiri ni lali, na veika kece vaqo, dau dredre tu me da kunea, e. Keitou sa tiko neitou timi, keitou sa cakacaka vata tiko me na qai biu yani na kena itukutuku ena noqu koronivuli, mo ni na qai sema mai kina, e. Au na qai biuta yani na kena link, mo ni qai curu yani ena noqu koronivuli. Sega ni saumi na curu yani, ena qai tiko so na program ena caka tiko i loma, ena qai vinakati kina dua na sede lailai, ena vuku ni sau ni na kedra isau na qasenivuli, o ira era mai veivakatavulici, koya na qai wasea ena kena matailalai. Sa na volavo? Io, dua na vinaka, Doctor T, daru kaya tale ga me kakua ni guilecavi na program qo, na kena caka e baleti ira na gone. Baleti ira na gone, dina. Io, na veitalanoa kece sa mai lako tu qo, sa da mai veitalanoa tu na qase. Vinaka vakalevu vei kemuni na itubutubu. Naka, io. Na turaga, na marama, totoka, nomuni veitokoni. Ia, na vuna sara ga me sa mai toso kina veitalanoa ni vakatikina, ena vukudra tiko na gone. Baleta levu vei keda sa da kila tu na tabaqase, na veikorokoro, na veiyasana mataqali, ka kece. Rawarawa na veiyavusa. Qo vei ira na gone, e? Qo na kena lako qo, e rua tiko na vanua e vakatabakidua tiko na kena vagolei kina na veitalanoa ena loma ni tolu veimama na yabaki sa cici tiko. Vei ira na itabagone vata kei ira na gone. Io. E sa na vinakati tale ga e dua na kena ilavelave me caka tale ga na kena veivakavulici qo vakavavalagi. E tiko na katokatoni vakaviti, me sa lade tale ga na katokatoni vakavavalagi. Baleta ke dua na luve i Lau e sucu sara mai Beijing, e sa rawa ni kila na vosa vakaJaina, e kila na vosa vakaLau, e rawa tale ga na rogoca na kena ivakavakadei vakavavalagi. Baleta ni sa toso tale ga qo, sa da raici ira tiko na luveda sara tiko qo. e sa ra veiwaki tiko, era susu i vavalagi, se e tina i vavalagi, se tina tale dua na vanua. Dina sara. Koya sa na vakina na vuli me rabailevu. Me nanumi ira tiko na gone. Me nanumi ira tiko na gone kei na itabagone. Donu. Me ra kila tiko ira na kedra isema ena nodra veiyavusa, kei na nodra veikoro, kei na nodra veiyasana. Io, kevaka e so vei kemuni, e tu vei kemuni so na itukutuku, se so na ka o ni vinakata me na mai cauraki vei ira na gone, vei ira na luveda, ni qai email ga mai, se ni veitaratara mai. Kevaka e tiko beka e dua o ni nanuma ena nomuni tikotiko se na nomuni koro me mai vulagi na ivatavata qo, ni veitaratara tale ga mai. Sa na qai biu ga dua na kena ituvatuva na gauna era galala kina me ra qai biu yani ena na ivatavata me na veitalanoa, veitalanoa sara ga vakaviti, ia ena qai vakadewataki na kena vosa vakaperitania, e? Io. Vinaka ni tiko ni rau cauravou, e matai tiko na cakava so na video, ni cakava so na subtitle. Right. Biu vata toka mai muri so na sere, vaka qo na sere Cirikoto. Io. Ke veitalanoataki na yasana vakaturaga qo Lau qo. Sa qai rawa ni lako tiko ga mai na lyrics vakamalua mai muri, na kena vakatagi. Dou bula mai Turkey, kila sara toka yadra beka mai na moce mai Turkey. Io. Yadra, yadra vinaka. Yadra tinai Jayden. Loma vinaka boy gulegule. Bula Aris Wainiqolo, dou bula Silina Tukua, malo, malo sema mai. Io. Naka Sinate Waqavou na soli vakasama tiko mai. Vei kemuni na qasenivuli, o ni varogo tiko mai nikua, kevaka o ni vinakata me da cakacaka vata, me biu vata na veika kece vaqo, ni qai veitaratara ga mai. Io. Naka Lavo? Malo, e? Malo. Io. Sa da veitalanoa mada yani. Io. Na tona wekada. Toso sara, toso sara na yasana o Lau, qo na veitalanoa, e tukuni so na ka e wasea tiko qo Lavo, baleta ena loma ga ni dua na aua qo, sa na sema mai kina na noda vulagi mai Igiladi. Io. Au nuitaka ni ra na sema tiko mai kina na wekada mai Vanuaseu, io, mai Vulaga. Io, Lavo? Donu. Qo me ikau wale ga ni veitalanoa ni yasana vakaturaga o Lau. Vakabauta o Jina, vata kei so na wekada ena yasana vakaturaga era sa ogaoga tiko na kena maqusa tiko na nodra sura tiko mai na veituraga kei na veimarama ena veiyasana. Da sa mai rogoca tiko na nodra italanoa. Rogorogo vinaka, sa malo, e. Rogorogo vinaka dina. Io, na veitalanoa kei na yasana vakaturaga qo e so na katokatoni sa caka oti tiko mai na 2020, na vula o Noveba. Right. Kei na vula o Diseba ena yabaki 2020. Dina. Io, e lima na katokatoni sa vakayacori rawa. Kevaka e so vei kemuni via rogoca so na kena vakamatailalai, matai ni katokatoni a vakayacori ena ika-22 ni siga ni vula o Noveba. 2020, na veitalanoa kei Mago, Naitauba vata kei Kanacea. Ia. Ia. Ni vola tiko, vola tiko, vola tale, tukuni tale Lavo. Ia, ka-22 ni siga ni vula o Noveba, 2020. Na veitalanoataki kei Mago, Naitauba kei Kanacea. E 1000, ni vosota. E dua veimama na aua na veitalanoa ni veika e kilai kina na veivanua vakaturaga qo. Vakabibi tiko ni a toso tiko mai kina na ulutaga ni resistance and landlessness. Ena gauna era lako mai kina vavalagi. E tekivu sara ga o Lau, e? O Lau a tekivuna sa mai tinia. Ia, na gauna ni mafu, so na veitalanoa vinaka. E tiko kina e lima na katokatoni. Kena imatai ya, kena ikarua na ika-28 ni vula o Noveba, 2020. E lako kina na veitalanoa kei Vanuabalavu, o Vatuvara kei Kaibu. Ia, dua tale ya. Kena ikatolu, na veitalanoa kei Nayau, Matuku vata kei Lakeba. Qo e dua na katokatoni qo, e dua na ka na levu ni wekada era sarava. Na katokatoni ya, voleka beka ni 2 na aua na veitalanoa. Na katokatoni ya na ika-5 ni Diseba, 2020. Ia, tiko kina dua na veitalanoa. Ia, ko na veitalanoa me vakarau caka qo, na ikau wale ga ni so na itukutuku raraba. Da kila tu me baleta na kena veitikina, na veikoro, na yaca ni veiyavusa, na kedra icavuti vakaturaga na veivanua tabu ena tikina e 13 ena yasana vakaturaga o Lau. Sa qai na ikava ni katokatoni, talanoa kei Kabara, Vulaga vata kei Ono-i-Lau. Ena ika-13 ni Diseba, 2020. Kena ikalima na veitalanoa kei Oneata, Vanuavatu, Moce, Cicia, Totoya kei Moala. Ena ika-2 ni Janueri, ena yabaki sa oti, 2021. Ia. Ia wale ga e dua na ka wale ga au via vakaraitaka vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai. Ena bogi nikua na kau ni veitalanoa. Baleta na yasana vakaturaga o Lau, e. Se cava sa vakarautaka tu? Io, totoka sara ga, e vica na video, e lima? E lima na video, era dua na aua vakacaca na kena balavu. Kevaka o ni subscribe ena noqu YouTube channel, me vaka sa subscribe rawa Jina, malo Jina. Rawa ni o ni gole sara ya na vula o, yabaki 2020, e? 2020. Sa vica na video kece sa biu i loma? Gauna qo sa voleka ni 600 kece na video sa tiko na YouTube. Io. Sa 596. Mai na katokatoni na bogi. Io, sa vakalailai me yacova na 600. Na takete tiko me qai yacova na yabaki qo me sa yacova yani e 1000. Na levu ni katokatoni. Io. Da qai raica na katokatoni kece na yaga tiko ga vei keda. Io, raica tiko na ika13 ni December, o Kabara, Vula, Ono-i-Lau, e? Io. Io, e vica na aua na veitalanoa? 1 na aua 54 na miniti. Voleka ni 2 na aua. Voleka ni 2 na aua. So na veitalanoa vei au vinaka e tiko na video 55 ya. Me baleta na yasana vakaturaga qo. E vakamacalataki sara ga e levu na ka e kilai tani kina na veivanua qo. E lai yaco sara na veitalanoa kei Ono-i-Lau me veitalanoataki o Vatoa. Na nona lako mai o Captain James Cook. Na nona mai biuta ga na nona loloma, na nona rerevaki keda na iTaukei. Ratou cici tale vua na nodratou waqa me ratou sa lako. Ni kilai tu ni da dau kana tamata na iTaukei. We are cannibals. Na, vata kei na ka e kilai tani kina na yanuyanu mada ga qo o Vatoa, e. Ia, e semati rawa tiko na yalayala ni vanua o Ono-i-Lau vata kei Toga, e. E tiko taucoko va na video ya. Donu. Kevaka o ni na sarava, levu na ka o ni na vulica kina, e. Ia, vei ratou tale ga na wekadatou mai Lakeba, a talanoataki kina na Puaka Loa. Io. Ena isema ki Ra. Io. E, vei ratou mai, vei ratou na koro, vei ratou mai na koro tu. Orait. Ora. Vei ratou koro na Malani. Io. Io. E sema vata kei keda, io, mai Lakeba. Io, vei ratou na Puaka Loa na ivalu ya, e? Io, kecekece ya, e tiko kecekece i loma sa tu rawa. Ia nikua keirau na tekivunataka mada ga na kena, sa lako tu mai vei na yaca ni koro vei ratou mai Ra, vei ratou na koro ratou na Malani. Ia ke dua ena kila na yaca ni koro ya mai Ra, tekivu tiko na na. So, mo dodonu mo kila na yaca ni koro. Io, na ivalu ni Puaka Loa. Vinaka, vinaka. Vakabula sara tiko vei kemuni kece na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ena vuku ga ni tukutuku me baleti Lau, rauta tiko ni 13 na tikina, e? 13 na tikina, 72 na koro. Kevaka e so era vinakata beka mera na vakadodonutaki keirau ni qai tukuna ga mai na kena idodonu. Ena koro tubutubu tu qo Laisa Barton. Na yaca ni koro vei ratou Malani tiko bati ni wai. O io, o io. Io. Io, vinaka, vinaka. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Da kila vinaka ni na yasana vakaturaga o Lau e wili tiko ena matanitu o Tovata. Da raica kina na veitukutuku e so keirau na wasea tiko yani nikua, Nabukadra. Vinaka vakalevu, io, Nabukadra. Na koro. Vinaka vakalevu Manea Taska, sa dina, Nabukadra. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Tikina na koro tu. Io, vinaka vakalevu Tupulotu, Jina, e, Laisa. Qori. Vinaka vakalevu. Ena vuku ni tukutuku makawa me baleti Lau, e 57 na veiyanuyanu kece e tiko, e dua ga ni katolu e tawa tiko. Kena vo e levu na yanuyanu lala. Au kila ni na qai vakadodonutaki au tiko mai o Jina ena kena veitukutuku eso, na 2007, ena kena vakayacori na wili lewe ni vanua, e rauta tiko ni 10,700 na lewe ni vanua, e. Da kila vinaka na yanuyanu o Lau e wavolita tu na wasawasa, levu na gauna era vakayagataka kina na wasawasa me nodra vurevure ni lavo kei na bula ena veisiga. Da raica na kakana tale ga e tei, kakana dina, tei tale ga na yaqona ena so na yanuyanu. E so beka e sega soti sara ni tubu vakavinaka. Talei ni da raica na dina ni so na yanuyanu e sega soti ni tubu e so na veikakana vaka oya. Ia, era sasaga ga, era bula ena veisiga. Ena cava ga era rawa ni ra raica me ra kana kina, era vanua era rawata na bula sautu, e, kei na vanua era kauta mai kina na kakana dina kei na kena icoi. Vinaka. Mai na 13 na veitikina mai Viti, mai Lau, e? Donu lako? E 13 na tikina, io. Donu. E 13 na tikina o Lakeba. E, qori, vinaka vakalevu Silina, io, kana ika, coi falawa, vave. Donu vinaka. Ia, tekivu sara ga mai na tikina e liu, me da lako mada na alphabetical order, na tikina cicia. Tikina cicia, da kila ni tiko kina e vica vanua, e lima na koro, se cava? Na kena itukutuku tiko qo, Cicia. Qo, Cicia, e dua, rua, tolu, va, lima. E lima na koro, Tarukua, Natokalau, Lomati, Mabula, vata kei Naceva. E, sa vakabula sara tiko yani qo vei ira kece na veiwekani mai Cicia, nuitaki ni o ni bulabula vinaka tiko, tiko tale ga qo na icavuti ki na koro Tarukua, na vakaturaga saka i Naveretabu, na turaga na Tui Cicia. Ia na koro Mabula, vakaturaga ki Navuai, vua na turaga na Tui Mabula. Sa dina. E levu na ka eda vulica, e? Ni tu na veikorokoro, tu tale ga na kedra vaitutu vakavanua kei na nodra icavuti. Vinaka levu. Sa dina. Sa toka ya na. Io, tarava sara na Kabara, malo bula, ia. Vei ira na ka mai Kabara, da kila ni tiko kina e vica, e lima na, ono na koro. Sega, awa, sotia. Ia. Ia, vinaka, daru lako mada ga na koro, daru qai lesuva tale mai na cava, na veiyavusa. E, me rawa ni tekivu vata ga. Ko qo, tou tekivu ga i Lakeba, tou qai sisomo. E, so i Lakeba, na kena koro turaga i Tubou, na icavuti vakaturaga, vakaturaga i Vua ni Rewa, na turaga na Tui Nayau, na Sau kei Lau. Sa ra qai tiko na kena veikorokoro, o Tubou, o Nasaqalau, o Vakano, Yadrana, Nukunuku, Waitabu, Waciwaci, vata kei Levuka. E na vica na koro e tiko ena yanuyanu o Lakeba. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai Lakeba. E nodratou koro turaga tale ga ni yasana, e? Vinaka. Tarava qo, Lavo? Vinaka, e tarava na yanuyanu kei na tikina o Oneata, da kila na yanuyanu o Oneata. Da na veitalanoa vinaka e tiko na katakata ni ya na 2020 na talanoa kei Oneata. O na lai rogoca talanoa vinaka. Vakabula vei Pau, Pau Tuima. Bula vinaka Pau, tiko mai Igiladi, malo bula. Vinaka na kedratou icavuti vakaturaga na tikina qo, na yanuyanu qo, Bukatatanoa, vua na turaga na Tui Oneata. Rua na kena koro, Waiqori kei Dakuiloa. Vakabula sara tiko vei ira na wekada na yanuyanu e rua qo, na yanuyanu vakaturaga o Oneata, e. Vinaka. Rogorogo vinaka na yacana Bukatatanoa, e. Tiko tale ga na Bukatatanoa Reef. Tiko tale ga na kedratou sema i Kabara. Io, ko na vale wale vaitikotiko kina mai Naikeleyaga, nodratou vuvale na Buatoka, na yaca sara ga ni nodratou vale na Bukatatanoa. Io, totoka ni da raica na sema ni veiwekani, na yaca ni veiyavu makawa, na yaca ni vale, na nodra itikotiko, o ira na vuvale era curu yani, e tiko na vale era gole yani kina na gauna era cabe yani kina ena dua na vanua vinaka. Ia, mai Oneata da na gole sara i Moce, na yanuyanu o Moce, malo bula vei kemudou na sema tiko mai Moce, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, na nodratou icavuti mai Moce, vakaturaga i Delaimakotu, ki vua na turaga na Ramasi. Rua na kena koro, o Nasau vata kei Korotolu. Vakabula sara tiko vei noqu daku, o Vila Mecama. Au kila ni vakarorogo sara tiko mai qo mai Moce. Au kila ni levu sara tiko beka na yaqona e gunuvi tale tiko beka ga mai Moce. Malo bula daku Vili. Nuitaka ni o na lesu tale mai Laqere, dua na siga tou na qai lai sota yani kina. Vinaka. Malo, malo karua. Ia. Vinaka, mai Moce tou na gole sara i Vulaga. E Vulaga e va na kena koro, na kedratou icavuti vakaturaga na tikina qo, o Vanuaseu vua na turaga na Tui Vulaga. Isa. Isa, ni na oti sara ga qo, tou sa na gole yani Vulaga ena noda vulagi tarava. Io. Ena sema tiko mai Igiladi. Va na kena koro vakaturaga. Moana i Ra, Moana i Cake, Naividamu, vata kei Ogea. Dua na ka au raica kina na veiyaca qo, ratou mada ga na toka i cake. Na yaca oqo e sema vakalevu na veiyaca ni tikina kei na so na levu na veiyaca ni vosa e Vanua Levu. Ena yasana taucoko e Taulevu. Cakaudrove, Bua, Macuata, na veikoro oqo, Moana i Ra, Moana i Cake, Naividamu, vata kei Ogea. Sa dina. Kila, Ogea e sema tiko kina na cauravou dau lagasere, o Sunia Loga, tiko sara qo mai South Korea. Bula, bula vinaka, malo bula Sunia. Au kila ni na otioti ni Siga Tabu ni vula oqo, ena mai vakaitavi tiko kina o Sunia, na mai vakatasuasua tiko na noqu ivatavata. Vakanuinui vinaka ni na rogoca tiko mai oqo Sunia na veitalanoa nikua me baleti Ogea, na qai sureti mai kina o koya kei ratou tale ga na wekana, dua na siga oqo me na qai sema mai kina. Au kila na kena vakabula, sega ni vakabula vakaOgea, vakabula vakaKorea beka na annyeonghaseyo, e? Ia, na kena vakabula vakaKorea, e? Annyeonghaseyo. Ratou kaya mai, ratou na voli ko ni hao. Annyeonghaseyo. Ni hao jina. Sega, ni hao jina. Ni hao jina, ni hao. Naka, ni hao ma. Ia, kena vosa vaka-China, e? Ia. O na gonevuli nei Ratu Voula. Ia, vinaka vakalevu, e? Ia, mai Vulaga da na gole sara yani Ono, na tikina Ono, e lima na kena koro, wili tiko kina yani o Vatoa. Dou bula vinaka na wekaqu mai Vatoa. E Ono, e tiko kina na koro Nukuni, na kena icavuti vakaturaga, o vakaturaga ena Duruvesi vua na turaga na Tui Ono. Na koro mai Ono, Nukuni, Lovoni, Matokana, o Doi, wili kina o Vatoa, au sa tukuna oti yani ya, e? Malo, malo bula, e, sa Ono. O Doi toka ga na ratou yanuyanu, o Matokana e qara toka yani vaya i, qara yani vaya i Toga. Io. O Lovoni, o Nukuni rau veitikivi toka. Vatoa, e, tau tiko na yanuyanu Vatoa. E, o Vatoa tiko na nodratou yanuyanu ga dau tukuni tiko na Turtle Island. E, Turtle Island. Keitou a gole sara kina na yanuyanu o Vatoa, lai kele tu na waqa. Totoka dina, e. Au lako i Vatoa na 2006, au se raici kina e dua na waqa vakaviti. E kele toka ena nodratou toba. Dua na ka noqu marautaka niu raica, e. Ni sa levu na veikorokoro au lako kina mai Lau, au raica ga vakalevu na patipati, e. Au sa marautakina niu raica dua beka a camakau. Io, kele toka i bati ni baravi mai Vatoa. Dou bula vinaka mai Vatoa, malo bula mai Vatoa, totoka, totoka vakaoti na sema tiko mai, vinaka. Dou bula, bula vinaka kemudou mai Rusila, mai Fulaga. Ia, mai Ono tou gole sara mada i Kabara. Isa, qai oti ga qo na veitalanoa kei Filimoni Jitoko. Vakabula tiko na vuvale nei Filimoni Jitoko, vei kemudou kece na sema tiko mai Serene. Malo bula, malo vakalevu sara. Filimoni Jitoko, na italanoa totoka ni mai veiwasei ena siga nikua. Vinaka Lavo? Io, ono na kena koro, me vaka eda kila, era kila vinaka na wekada. Ena yanuyanu vakaturaga o Kabara, na kena icavuti vakaturaga, vua na turaga na Tui Kabara. Na kena veikorokoro, Naikileyaga, Natokalau, Lomati, Udu, Namuka, vata kei Komo. Isa, da kila Komo e sema kei na matasere na Cagi ni Delai Komo. Cagi ni Delai Komo. Dua na matasere naba dua vei au na matasere Lavo. Sa dina. Io. Sa keresere mada nikua. Totoka. Vinaka, vinaka vakalevu, ratou mai Namuka, ratou toka vaqo. Toka Kabara, da raici Namuka ni ciri toka mai. O Komo tale ga, e kedraki vinaka, e. Toka vaqo Vuaqava, so na gauna mai Keleyaga ni sa oti na yaqona, se tavako, era vodo na patipati, era takoso i Namuka. Era veiqiriti ga na Digicel, e, se gauna ya. Ra text-taki ga se cava beka ra cakava, tukuni se tiko qo se vo tiko. Ra vodo ni jini cava ra lako. Yawa. Ke bale kevaka sega water taxi, water taxi. O, tiko vinaka o Lau. Ke sega tiko na yaqona me sega qo sa lako mai na taxi. Io, dou curu mai Komo. Ratou gutu. Qori sara ga. Io, rawarawa tu, e, ni tu na kena yalo, tu vata na kena waqa. Ra vodo kina. E, ia, mai Kabara da gole sara mada i Totoya. Isa, dou bula vinaka mai Totoya, bula vinaka. Poliasi kei Kulani Volavola. Na sema tiko mai Igiladi. E lima na kena koro, Tovu, Ketei, Dravualu, Udu, wili tale ga kina o Vanuavatu. E totoka ni da raica na veiwekani makawa, e. Koya vakamacalataka tiko Semi Tukana. Vata kei Poliasi, e? Ia, Volavola. na kena icavuti vakaturaga, vakaturaga ki loma ni koro, ki vua na turaga na Rokosau. A dina. Totoka. Isa, malo, malo bula. Io. Mai Totoya, qo sa da gole sara i Moala. Io. Isa. Sa dina, malo. Bula vinaka, Masta Naivalu Tui Papalagi. Io. Dou bula, dou bula, ratou sema sara tiko mai Naroi. Sa dina. Io, malo Bruce duadua, tauri tiko na turaga qo ena tikina vakaturaga, na yanuyanu vakaturaga Moala, e. A dina, tomani qalo lavo. Vakadua. Ua levu se cava. Sa, na ide ra kauta mai na wekada na yasana vakaturaga o Lau, e. Sa qalo sara mai na mosi vakadua i Moala, e. Vinaka daku Leone. Io. Vakarorogo tiko mai qo daku Bruce. Io. Bula daku. O vei ira na marama ni wekada tu mai Lau. Io. Io, ratou sa viki tu mai Colo, sa keitou raici ratou ga sa dara ka neitou marama. Isa. Io. Era marama vinaka dau veiqaravi. Io. Tina vinaka, e? Dina. Io. A, dina. Sega, au kaya gona ko Doctor T, ni levu na veituraga bale. So na veituraga lelevu na loma ni Colo kei Viti Levu. E levu na marama era lako mai na yasana vakaturaga o Lau. Era tauri sara tu kina, e? Vinaka. Io, e dua na ka au taleitaka kina baleta e semati ira na veivanua na veiwekada, e. Qai lako yani sa raica e dua na gone mai vua na dua na veidelana, sa veisau toka na kena rere vaqo, e. Gone qo sa sega ni sa veisau na kena roka. O, ka eda musa mai. Io, e roka rairai vinaka, e? Ratou kaya mai Bua, igaigare. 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 Io, sa totoka. E, sa malo, e? Malo. O vaqo donu. Donu vei au qo. Vinaka na tikina vakaturaga Moala, e walu na kena koro, e rua toka na kedratou icavuti, vua na turaga na Tui Moala, vata kei na dua tale na icavuti toka qo, na Riri, vua na turaga na Tui Malou. Totoka. Io. Totoka dina. Na kena veikorokoro qo Naroi, Nasoki, Keteira, Vunuku, Cokova, o Vadra, Maloku, vata kei Muakacuni. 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 Io, walu na kena koro. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka, ni da gade tiko mada i Lau, e? Levu na ka eda vulica, eda vakadeitaka tiko na noda kila na veikorokoro eso, e? Bula daku, bula daku, vakarogo tiko mai o koya mai Namosi. Nabua Muslim League. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu daku. Io. Qai na sureti mai mo mai talanoataka daku nomu qalo mai Namosi i Moala, e? E rawa ya Lavo? Ni sureti mo Lavo, Lavo kadua? So, o daku ga qalo yani. So. Malo, e? Me laurai mada na vanua lai tacegu kina ni sa qalo takoso tu, e? Sei. Karauna. Vinaka, vinaka. Malo, malo. Io, mai Moala, da na gade sara mada i Matuku. E, sa dou bula vinaka na wekaqu mai Matuku. Vitu na kena koro, Yaroi, Nakabati, Qalikarua, Levukaidaku. E, sa vakabula vei iratou na vuvale nei Netani Coriakula, o Tasha, o James, vata kei Lora. Ke vakarorogo tiko mai qo o Lora, o Lora levu sara tiko ga nona talitali, o Lora na lesu tale mai na macawa ka tu mai, kei nona nei Taraivini. Isa. Levukaidaku, Makadru, Raviravi, vata kei Lomati. Nodratou icavuti vakaturaga ki Burotukula, ki vua na turaga na Tui Matuku. Isa. Totoka dina. Totoka vakaoti Lavo, dou bula, dou bula, bula vinaka na wekada mai Matuku. Ia, mai Matuku, tou sa na gade sara ki Nayau, Lavo? Vinaka, o Nayau e tolu na kena koro, na nodratou icavuti vakaturaga, Navaka i Tui Nayau. Sa bau calini sara ga. Totoka. Navaka i Tui Nayau. Sa vakabula tiko yani vei Lorraine Evening. Io. Vata kei Nathaniel Yalameiwai. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nanoa. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na talanoa vata kei Nathaniel Yalameiwai. Sa rogorogo vinaka dina veitalanoa kei Naca. Malo bula vei kemudrau na veiwatini. Loloma sara tiko yani vakalevu ena marama dredre o Lorraine Evening Yalimeiwai. Ena tikina vakaturaga oqo vuniwai e tolu na kena koro. Vinaka. Salia, o Liku, kei Narocivava. Ai, sa totoka. E, dou bula, dou bula vinaka mai Nayau. Talei, ni na vula oqo, era na sureti kece tiko mai na vulagi ena veiyadua kece na tikina oqo. 13 na tikina, era na mai vosa kece tiko ena vatavata oqo. E totoka sara ga ni da raica na levu ni ka da mai vulica, e? Levu da ga na yaca ni koro. Da dau kaya tu ga, ai sa, Au noqu nei vawati sara i kea, qo dua noqu daku. Sa qai rogoca tiko qo ni vawati sara i Moala. Au kila na koro, na koro mai Moala, Naroi. Au moce Naroi. Naroi, e? Ia. A me tarogi mada o koya a qala qo. Kila tiko na yaca ni koro te warai. Te mai yaca na yaca ni Moala mata. Lumu levu na yaca ni koro. Naka vakalevu daku. Qori dua na veitalanoa dredre. Naka. Ni sa sema kea na ua se na cava. O sa na qalo ga. O sa na lai yaco ga kea. Ia dua na ka, dua na idre, eda tukuna vosa vale na magnet, e? Na magnet era dreta mai era na marama lelevu qo. Io. Ia o na yaco yani kea. Dina. Na gauna drau veidomoni tiko kina. Au sega ni mada ga na taro iko, sega ni kila na nona koro, o cei na tamana, o cei na tukana, na wakana. Io. Na gauna sa qai lai o rai cake mai kina sa, o io. Koya marama ni vei, marama ni Moala. Tolo, pek sara. Ia. Qalo sara kea. E vata ya o keda, e? Ia, sa totoka, totoka. Ia, tu ga na qaloqalo. E, qaloqalo cava, qaloqalo qori qai lai buli yani baravi soana. Qalo ga. Ia. Vinaka na tikina Mualevu. Vinaka daku Bruce. Ko na qaloqalo qori sega ni dua e kauwaitaka vuniwai. Sa lako ga mai na qalo, sa gunuva ga na wai sa takoso. Ova ga yani, ova. Vinaka na tikina Mualevu. E, tu ga sara i Vanuabalavu. Malo, malo, e. Sa gole sara tu mai Vanuabalavu. Ia, malo. Okay, gole mada Lomaloma. Ia, qai muri o Mualevu. Ia, liu mada Lomaloma. Ia, na tikina o Lomaloma. E rua na tikina e tiko na yanuyanu vakaturaga o Vanuabalavu. Na kedratou cavuti na tikina o Lomaloma, na yavusa o Buca, na turaga na Ravunisa. E, sa rogo vinaka dina. Totoka, totoka dina. E ciwa na kena koro na tikina qo. Lomaloma, Sawana, Susui, Narocivo, Namalata, Uruone, Levukana, Dakuilomaloma kei Tuvuca. E, sa malo a bula, e. Vakabula sara tiko na tikina vakaturaga qo, na ciwa na kena koro. Ia. Io, kila ni kera voni vakarau tiko mai na bogi nikua, ka tale. Na kena mai cavuti tiko na yaca ni nomuni koro vakaturaga, kena kemudou icavuti. Vakaturaga na tikina Lomaloma. Da vakabula tale tiko ga na vuvale na Pareti, au kila ni koya tiko na tikina tarava i Mualevu, Samisoni Pareti, a mai vulagi na siga Vakaraubuka. O koya turaga ni Daliconi. E, sa gole sara qo na tikina o Mualevu, walu na kena koro, na kena koro turaga e tiko e Mualevu, na kena icavuti vakaturaga ki vua na sau kei Mualevu, na turaga na Tui Mavana. E, ia, Tui Mavana. Na kena koro, Mualevu, Mavana, Daliconi, Malaka, Muamua, Boitaci, Cikobia kei Avea. Dina sara. E, nodratou matasere na Avea. E, Avea. E, sa, ko na sere lako tiko qo. Au qai caka na, totoka dina. Au qai live na YouTube, vuniwai. Au sa dreta ga mai noqu guitar, au sa bass tu na. Sa rogo vinaka dina. Rogo vinaka. Isa, na sureti tiko mai o ratou na matasere qo. Io. Eratou na mai dua tale ga na nodratou itavi lavo. Sa sureti tiko Masta. Na gone leqa qo ratou M-PAiSA tiko mai. O, vakadua. Sega, nomu na veitalanoa levu, dua na wekada ra marautaka tiko mai na nodaru veitalanoa, baleta na qalo mai. Io. Kila da dau cavuti ga vei ira na wekada mai yanuyanu. O, io, koya e qalo mai Viti Levu, e? Io, ia ra sa mai toka rawa i Viti Levu na marama lelevu mai na veiyanuyanu qo. E sa ra qai mai vakawati vei so na wekada tiko Viti Levu, Lomanicolo, vakabibi keitou mai Colo. Io. Io. Dou tukuni ya na qalo mai. Io, sa, kemudou qo dou sa qalo. Io, o koya na veisau ya, sa ra sega ni qalo mai na marama. Sa ra mai tu rawa. Na gauna sa yaco kina na veivinakati sa qalo lavo. O Tako sa qalo lesu vaqo, ei, sa lako i vei iko? Orait, au vakarau keitou sa gole mada i Moala. Vaqo, bau, bau sara, bau sara, bau sara. O koya dodonu me, malo, e? Dodonu me ratou qalo mai, koya ratou sa mai tu rawa vanua. Io, io, sa mai qalo tale. O koya, io. Caka vinaka nomu qaloqalo mo kua ni vakaluveni. Ia, vakatui na noda veiwekani o keda. Sa qalo ga sa lai tao, me tao ga i Kadavu, e? Ia, koya na veitalanoa, ia, na keitou mai Colo, keitou na ucu wailalai ga, sega ni keitou na qalo. Ia, koya na lako yanuyanu qo, e, fositaki na qalo. Vaqo qalo sara ga, lako. Lako sara ga na vanua ni dodomo qo. Failegata na kia toso. Kau na matanigone. Kua ni mai caka tiko na matanigone Suva, lako koto sara ga yani. Sega, so qo sa ka Facebook ga, e? Matanigone sa Facebook ga lavo. Sa cala tu mada ga na face. Ia, sa vinaka mada ga ni lako mai na COVID, sa ora na qai, sa tou caka matanigone ga i Suva, e, se na koro. Sa dina sara, dina sara. E, sa malo, malo Bill Pikitei. Malo, e. Dou qai dredrevaki mada, Bill. Dou bula, dou bula. Malo bula tinai Jayden. Ia, talotaki tiko mada qo na nodratou dau qalo na turaga ni Namosi. E, sega ni keitou wale ga. So, sega, qo talanoa raraba vei ira na wekada eda tiko i Viti Levu, e. Baleta ratou qalo tiko ga na uciwai lalai, e. Qo sa qai laurai qo. Ko na tamani waitui levu ko tu qo, laurai mada ratou bula se warai. Io. O so mada ga noqu brother qo, qai tukuna vei ira mo dou sa qalo lesu, sa tukuna, au sa voro. E cava? Na waqa na lako na valuvu na waqa. Tu, tu. Kua ni kaya tiko na qalo mai, o iko sa qalo tale yani. Dina sara. Isa. Vinaka, ia. Tou sa oti sara qo, Cici, e? Ia. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, ya na 13, e? Ia. 13 na, sega, na tikina, tikina, 13 na tikina. Na sala vakaturaga o Lau. Vakatulou saka tiko yani. Dua mada na kena veinadravaki. Baleta ni o ratou na turaga ni Namosi, o ratou dau matadigidigi toka, e? Io. Matadigidigi. Me na qai laurai mada, e? Era qalo rawa. Ko qo, sa qalo rawa i Kadavu. Ia. Ko qo, lako sara i Lau, yawa sara. Sa qai vo sara o na i Lau, yawa taudua. Ia, ko na kena talanoa dina qo, ko na qalo i Kadavu qo, sa tukuni tiko vei au mo lako. Mo lako. Au sa vaka, au sa vakadre tale tu. Vakadre tale tu, sa dua na cakacaka levu mo qalo lesu. Vinaka, vinaka. Kerekere tiko mai qo e Sala Lekutu. Ko e dua ga na kerekere, kevaka se vosa na yanuyanu lala mai Lau, me ratou lai viritaki tu mada ga kina e vica na gone ni Noco. Kai, donu vinaka, au sa obota, vei kemudou na wekaqu mai Lau. Me vaka da rogoca tiko nikua ni dua ga ni katolu ni yanuyanu kece mai Lau e tawa tiko. Ke bale e rua ni katolu, tamani lala levu tu. Levu, levu, vinaka tu me vulaga, Doctor T. E? O vakaraica tiko, e, sa. Io. Rogo rairai. Ke bale e rua ni katolu ya, o ratou sa na wawa tu mai Noco. Me ratou sa na qalo tale ga, Lavo. O vakadua. Ko tale Lavo dau waqa, qalo ga rawarawa. Ia, dua na taro levu qori. Ratou qalo mai Noco, ratou qalo mai Namosi, qai macala ga ratou yaco i vei, e? Malo, malo, e, isa. Vinaka vakalevu Daku Bruce. Nuitaka ni o bulabula vinaka tiko, e, sa malo, e? Isa, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu da mai veiwasei tu mada nikua. Totoka ni da qai mai raica ni o Lau e 57 na yanuyanu, dua ga ni katolu ko e tawa tiko. Ia sa ratou kerekere tiko mai na wekadatou mai Rewa. Sa na qai biu beka na kerekere qo, Lavo, ena bose vakoro se bose ni yasana. Me sa na biu kina nodratou vakatutu ni ratou sa kere yanuyanu tu. Kere sara ga vua na matanitu me gazetaki, vakalawataki. Ni sa oso o Noco, sa ra lala tu na so na yanuyanu mai Lau. Ia. Toso yani kina. Toso yani. Ia, dou mai tovolea mada na dabebi, ratou lako mada yani vua na nomudou yanuyanu rairai vinaka. Ia, Vatoa, Vulaga. Totoka. Me yavea mada ga me Vanuabalavu ya na veiyanuyanu ko ra ciri lala tu kina. O, yanuyanu i Tadra, e? Totoka. Turaga, au lako yani kina, au bese tale ga lako mai na koro. Raica. Sa rui dredre ni tu vanua. Io, ka dina. Io, ni free tu na ilava, na ika. Io, ka dina. Ka kecekece tu. Totoka vakaoti. E, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu na tomana tiko mai na veitalanoa oqo, e? Ia. Vinaka vakalevu Lavo, da tala ka au via wasea. Ia. Ni qai namaka tiko mai na levu veimama ni aua oqo, sa na sema mai kina na noda vulagi mai Vulaga. Ia. Vinaka Lavo. E vica ga na so na itukutuku me da rogoca tale ga na yakavi nikua na veiyavusa ena veitikina oqo. Na tikina o Cicia e ono na nodratou yavusa eratou tiko kina, vakalekaleka sara, o Walakewa na kena imatai, Mabula, Nauluvatu, o Tabutoga, Lomanikoro vata kei Korolevu. Ia, ena tikina o Cicia, e? E ono na yavusa e umana tiko na tikina vakaturaga oqo. Vinaka, vinaka vakalevu. Tarava na tikina o Kabara, rua na kena yavusa, o Nakoro kei Vuanigigia, e? Sa dina, raica, so na ka qo da mai rogoca, e, levu mada ga na ka mai vulica tale. Vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai, ke tiko tale so na ka mo ni vakalewena mai loma. Da vuli vata kece tiko ni qai biuta tale ga mai. Ia. Na tikina vakaturaga o Lakeba, e 10 na kena yavusa, kevaka e sivia se lailai ke ra veivosoti, rawa ni qai semata mai na yavusa o Lakeba, Delai Korolevu, e tiko qo na yavusa o Toga, yavusa o Lomanikoro, Tarukua, yavusa o Waitabu, Naseuvou, io, Naseuvou, Sa qai tiko qo na yavusa o Muanakauli, o Dekeivuci, vata kei Atapu. Ia, keirau na Atapu ya sa vosa tale vakaToga. Ia, vosa tale vakaToga. Sa sema tale na tiko mai Atapu. Ia. Ia na tikina o Lakeba, se na Lakeba e 10 na kena yavusa. Sa totoka vakaoti. Ia. A dua na gade sara qo i Lomaloma, ena yanuyanu o Vanuabalavu, e 11. Sa dina, 11 na kena yavusa, wilika yani qo, Vanuanawa, Sokenivatu, Toga, o Qala, o Buca, Naturuku, Navakasaqa, Namasi, Kavika, Yavusa Vueti, kei Vuniivi. Totoka. Ia. Sa da qai lako yani qo na tikina o Matuku, e vitu na kena yavusa, e Aroi, Natokalau, Qalikarua, Levukaidaku, Daku, Raviravi, vata kei Lomati. Voleka na yavusa qo na yaca kece ga na nodratou koro. Dina sara ga. Ena yanuyanu vakaturaga kei na tikina o Matuku, e vitu na kena yavusa. Rogorogo vinaka dina. Ni sa lako na veitalanoa ko na ituvatuva ko vuniwai qo na ka qai veitalanoataki. Na veitikina qo vata kei na kena veiyavusa, na veika era kilai kina. Sa dua na vatavata vinaka ni vuli, e? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, levu na ka eda vulica. Ena tikina o Moala, da gade sara i Moala. E walu na kena yavusa, vakaturaga saka i Turaga Levu, Nasau, Nakorowaiwai, Maloku, Vaua, Manukui, Keteiloma, kei Nasokia. Ia. Totoka na yaca, e? Na tikina Moala, na vosota o Moce kei na yanuyanu o Moce, e dua ga na kena yavusa, na vanua vakaturaga qo, o Delaimokoti. Delaimokoti. So ra dau kaya Delaimokotu. Ia, so ra dau kaya Delaimokotu, se Delaimokotu, se Delaimokoti. E dua ga na kena yavusa, na tikina se na yanuyanu o Moce. Isa, dou bula, dou bula vinaka mai Moce. Ke tiko beka dua na kena icavucavuti donu, e qai biuta mai ena vuku ni noda vuli tiko qo, e, vinaka. Malo. Da gade sara qo i Mualevu, na tikina Mualevu i Vanuabalavu. Sa dina, 11 na kena yavusa. Dua na tamani lalai levu qo, Ravo. Ia. Na vakaturaga saka tiko i Salia, i Senimoli, i Aro, Nadave, Lomati, Qalitu, Vusawaitui, Matanicagi, Muni, Muamua, kei Malaka. Ia, oi. Donu sara ga. Ia. Sa qai toka qo na tikina o Nayau, me vaka eda kila, e tolu na kena koro, e tolu tale toka ga na yavusa e toka qo Nayau, e? O Maumi, Devobalavu, vata kei na yavusa o Liku. Sa. Na ko da vula rogoca sara ga na no vei o Naca. Ia. E cavuta sara tu ga. Raica na yavusa. Ko e Devobalavu. Devobalavu, ia. Raica, oi, sa dina. Ia. Ia, raica na yavusa. Nakameli, Delaimakotu. Delaimakotu. Makotu. Ia, Delaimakotu. O Moce, e dua ga na kena yavusa. Ia, da raica na yawana, o Maumi qo e tiko na yasana o Tailevu, tiko na yavusa qo na yasana o Rewa. E mai tiko tale ga ena veivanua levu, e Cakaudrove, Macuata, tiko kina so na yavusa qo o Maumi. Ai, sa totoka vakaoti. Ia mai Nayau, da na gole sara yani Oneata, dua ga na kena yavusa, dua ga na kena yanuyanu, na kena yavusa Oneata. Isa, vakasamataka sara na marama ya taroga tiko mai na cava na neitou ika. Vata kei na cava na neitou manumanu mai Oneata, e? Ia, vinaka, vinaka vakalevu na taro, vinaka vakalevu na vakadidike. Ni da taro mai, levu na ka eda mai kila, levu na ka eda vulica. Vinaka Lavo. Vinaka. O Ono, eda kila vinaka na e lima na kena koro, ia e toka qo e va ga na kena yavusa. Ono Levu, Motokana, o Doi, kei Muanacula. Va na kena yavusa. Dina. Mai Ono, da na gade sara i Totoya. Totoya e ono na kena yavusa, vakatulou saka tiko ena ono na yavusa oqo, vakaturaga i Tovu, Narocake, Ketei, Nakorowaiwai, Muaitokalau kei na Uluvatu. Totoka. Kena iotioti ni noda tikina o Vulaga, e va na kena koro, e va tale ga na kena yavusa, na ka e duatani kina o Vulaga qo. Na yaca ga ni nodratou koro, na yaca tale ga ni nodratou yavusa, e? O Vulaga, Muanaira, Naividamu, vata kei Ogea. Na yaca ni nodratou yavusa, na yaca tale ga ni nodratou koro. Ia. Vakabula sara tiko vei ratou na veitamani, ratou tiko mai Taki. Ratou na vakarorogo tiko mai nikua. Na vuvale na Ravono. Io. Au vakarorogo sara tiko ga mo tamai Jade. Io, vakabula vei tamai Jade, na turaga, malo, malo Ilimo. Na turaga ni yale, au vakabauta ni o na sega ni lai vakasagai ira tiko na kai Taki me yaco vei ira na leqa. Maroroi ira iko na kai yale. Io. Vinaka vakalevu tinai Jade, o raica vinaka tiko na kai yale qori. Malo, malo, e? Malo, malo. Io, malo tamai Jaden. Io, isa, koya sara beka ga ya na itakitaki. Keirau wasea tiko yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Baleta na loma ga ni 15 na miniti mai qo, sa da na sema sara i Igiladi. Na sema tiko mai kina na noda vulagi mai Vanuaseu, mai Vulaga. Naka, naka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, ni qai sema tiko ga mai na ivatavata qo, so tale na ka na qai wasei tiko yani, na qai tukuni yani ena ivatavata, Lavo, dua tale na ka o ni via wasea? Sega, ra ni lagata tale ga na sere ya na Cerikoto. Me mai cava kina na noda veitalanoa ena yakavi nikua, malo, io. Vinaka vakalevu sara, kere veivosoti, kei so na veiwali e lako vakacava, so na wekada ra vakarorogo tiko mai, au kere veivosoti sara. Me baleta na qalo mai, e sega beka ni vosa matau me cavuti. Baleta ga ni vakarorogo tiko mai e dua e gone vei au, e turi yalewa sara i Moala, koya au veiwali tiko kina. Ena vuku ni sa kerei tiko vei koya me sa sasaga me vakanaulu tale Moala. Io, koya au kere veivosoti tiko vei keda na veituraga bale ena yakavi nikua vata kei na marama. Vinaka vakalevu sara, malo, e? Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai. Sa na laga tale mada yani vei keda na sere totoka oqo, na sere oqo eda kila vinaka ni a bulia na turaga Tuilau Sabale, o Ratu Sir Lala, Ratu Sir Kamisese Mara. Vakatulou saka tiko yani. Ka biuta vata na kena qaqa ni sere se na kena ilagalaga o Sir Joshua Rabukawaqa. Keitou qai vulica tiko na noa ni a tavo sara ga na sere oqo na Cirikoto ena 4 ni Feperueri, 1960. Kena ibalebale na siga na noa vei keitou i Hawaii, sa 42 na yabaki na gauna ya sa tavo kina na sere oqo. Au nuitaka ni o ni na taleitaka na sere totoka oqo ena noda lagata tiko ka rogoca tiko na sere oqo ena vula taucoko oqo o Feperueri se na vula kei Lau. Vinaka vakalevu na sema mai, da marautaka. vanua tabu. Jeriko tu e loma ni wasaliwa. E govi iko na veibiau liliwa. Loma ni siga kei na cila ni vula. Vanua domoni, vanua ni bula. Isa, vinaka vakalevu, keirau sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara. Vinaka vakalevu na nomuni sema mai. Ena qai biu tale tiko yani na parokaramu ni vula oqo ni Yasana Vakaturaga o Lau. Lavo, dua tale nomuni laqu vei koya era na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai na bogi nikua. Vakanuinui vinaka na nodra sureti mai na turaga kei na marama era sa vo tiko mai ra mai talanoa ena Yasana Vakaturaga o Lau. Sa malo, e? Sa vinaka vakalevu, keirau sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara. Vinaka vakalevu sara na sema mai. Ni qai sema tale mai qo ena veitalanoa ka tarava. Keirau sa vakamoce tiko yani vakalekaleka, ni moce, ni moce mada. Ni moce mada.